بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Mabang sa kuwa di makinig sa giyang kaya radio. Miya talang mamanso oras ap kanagyoron sa mga bendingan o agamatan o agamislan. Di inggulalan sa giyang kaya mabang sanyo mga guru sa giyang kaya. Jam'iyatil Waqf al-Islami. Miya talang maso Aditan ron di ka pa pamaginam pada uman alungan na ithnin alas 4 na taman sa alas 5 sa kagabi. Aditan ron di pangadian agyang kaya tutulan si iko kaya pagintaw o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sita no matataman sa giyang kaya tutulan sa giyang kaya kaya sugo dua kataw kaya sugo o mga Quraysh sa nga dua kataw ang mga suguiran. Maawit tiran sa mga pamamagayan ay bagay si iko dato sa Habasha. Tandan sa giyang kutwa dato sa Habasha para bu. So mga suhbatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amiyagingad udiina. Mimbakwit isa ing da Habasha na mabugaw siran o dato sa Habasha sa pakabaling niya siran si isa Makkah. Aginan so tutulan sang kutwa kinisugun o nabi. Kung mga sahabat yan, ko orian o kaila o nabi sa giyang kutwa, tanto kiran apsik sa aw mga musrik si isa Makkah. Nami katugali na giyang iya magatos kataw ang mga sahabo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sobra 70 ang mga mama sobra 20 ang mga bae. Ayaw tuwagya pa tugali nilang sa Habasha na pantag sa giyang kaiya. Dinan di ka lindi-lindi nga sa ubaba din mabinasa so parateran. Kung kaya sangka o mga Quraysh kung mga sahabo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ubayran may pupagintaw sa Makkah agyang kaiya agamatanu agam Islam. Sita no mataman sa giyang atutulan sa giyang kaiya kaya sumaria. O dato sa Habasha kung mga suhbatu Nabi sallallahu alaihi wasallam inis iyang kiran wanto na agyang kaiya agama at kaya sabapan sa kaya blagayran kung mga luksiran. Mini supa kairan sa mga luksiran. Nadasiran pa man ayamana na sulod chik wagamaw dato sa Habasha. Na ini sumara kiran o dato sa Habasha anto na ay klase agama agyang kaya syulda na agyang kaya mga tao ang mga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ayadin amya baloy piya kasumba gumasahabaw Nabi si kudato sa Habasha na sudin so tingdimin sa Nabi so Ja'far bin Abi Talib na piya matiya o ayamana na Ja'far bin Abi Talib agyang kutuwa mga ayat ang manunumpang sang kutuwa rupaan uminit taling mo Nabi sallallahu alaihi wasallam na kaya paratiyaan so dato sa Habasha sa tingin na mata naging kaya minitaling umagyang kaya nabi niyo na isabu punan yan gusto minitaling mo Nabiullah Isa alaihi salatu wassalam na pitiro yan at tigyan fala wallahi la uslimuhum ilaykuma ibatat tigyan si kwala kadiko din isurindir sirkano agyang kaiya mga tao amiyaga pasrakan mana sa mga sabah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa miya pasubu agyang kaya dua kataw asusugun musrik apaka awid niran sa mal at tamo kay tenda niran si ko dato si isa Habasha. Sebab sa nasangkutuwa kaya pasubuinan miya
miyatangkad siya ginawairan da amiyakwiran naguna sang kutwa kaya su akiran o mga Quraysh na piya magitaan o Amr ibn al-As aginan si isa ko su mga Quraysh ya ma suhbatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tingin wallahi la atiyannahu gadan anhum bima sta'sala bihi khadra'ahum o khudra'ahum ibatat tigin si kwala mapita tigin na itiling umako din sa mga katiro si iko datong sa Habasha. At kasabapan sa kambunuan niyan, kapulangan niyan sa giyang kaiya mga tao sa sahabaw Muhammad. Na papangakulang ko tapalian na siya na Abdullah bin Abi Rabi'ah sa tigin na dingkanan na pong gulawla. Tigin na giyang mga sahabaw Muhammad na mampanmini pentagtano siran sa miyakang bidat tano sa paratiya na adnat tigin katutumpukan tano bangsa. Wa in khalafuna apya pinatigiran miyakang bidat tano sa paratiya kasumya paksiran sigo paratiya tano agamat tano na adin a relisyon tano katutunganay. Na aya pitero yakin ya Amr ibn al-As na tigin na di mapita tigin na Papato ako tigin siya dato sa Habasha na patiro na kanon yung kaya mga katiro akisabapan sa kakirang itiron akambunuan niyan sa giyang mga sahabaw Muhammad amiyamarat niya si iko panulon o Muhammad. Sabab sa nangagi ako mapita na kumiyabalagoon siya ganyan Amr ibn al-As yang Amr ibn al-As na malay ni kung mga sahabat si ko Oriano kaya pag-Islam yan. Siya sang kutwa masa adaniyang panapag-Islam. Ay saskan yan ang maungangan akangudaan o mga Quraysh, kuma Quraysh. Pero yan, ayuhal malik haytigin datu. So mana niya na sudatu sa Habasha. Innahum yaquluna fi Isa ibn Maryam qawlan aziman. Mata natigin nagyang kaya mga tao na adin ang mga katiruiran ang mga ala atake. Si kuya maana na Isa ibn Maryam na agigiyang kaidato sa Habasha aguso pagtaon yan na aya tattari maniran ang nabi na sunabiula Isa alayhi salatu wassalam kag dapan madaagiyang kutuwa katitindigi yung mga tao si kuya maana na minitaling mo Isa al-Injil na tanto mala so kasasalairan si ko nabiula Isa alayhi salatu wassalam na aya pitiro yagin ni Amr ibn al-As na tigin na haydatu nagitigin nagyang kaya mga tao amiyakat taling umarka na ad na mga katuriran at tanto mala so karata yan kukiya kapagiluiran si kuya maana na Isa ibn Maryam sa mga rata ang mga katuro nakirarang itanagyang kutwa dito na piyakisungan niyang paman agiyang kaya mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yas'aluhum an qawlihim fil masihi fafuzi'u na ipigisi yung kiran agiyang kaya minisan pero na katiro ang mga katiro kun o mga sahabaw nabiya manunumpang si iko Isa ibn Maryam na kiyatakawan agiyang mga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tigana adun po man na iya miya panaro agiyang kaya su mga Quraysh ang mga rata katiro kaya sabapan sa kaya tawagar katano agiyang dato sa agiyang kaya ingit. Okay naman po nagiti miya so iran miya tagusiran sa peligro na kiyaw pakatan kumasabaw Nabi sallallahu alaihi wasallam ajma'u ala sidq ayamana na ayadin apatiruniran nagyang kutwa benar asadan sa atiro Nabi sallallahu alaihi wasallam amanunumpang si ko Isa ibn Maryam na ayaran patiroon. Kainan makan api anto na ay miyawlaw layran na ayad na patiroon nila na so titu-titu wakatiro Nabi si amanunumpang si ko Isa ibn Maryam. Falamma dakhalu alayhi wa sa'alahum na kagid na ay kung makasulod tiran sang kutwa darpa o dato si Isa Habasha na pitiroon o ayamanan yan na Ja'far nakulo fihi
Sang kutwa masa kay siikiran o ay manana dato sa Habasya anto na abas itindagyo na gumanga katuro yu si Iko Isa ibn Maryam. Na pituro Jafar tiga naqulu fi alladhi ja'ana bihi nabiyuna sallallahu alaihi wasallam. Hay dato tigian na ayadin amaptiru ami sirka nasunganin aminit taling markami o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sunganin aminit taling markami o Nabi mi sallallahu alaihi wasallam aayak at turuyan na suun so Isa nas kanyan na oripan wallah. Wa rasuluhu nagusuguyan wa ruhuhu naguputso niya wa Isa alaihi salatu wassalam na putsi iku niya wa aina din wallah subhanahu wa ta'ala adaban yang kibibidas iku mga niya wa mga kadin wallah subhanahu wa ta'ala wa kalimatuhu alqaha ila Maryam al-adra al-batul naging kutwa katir wallah kun fayakun na iniyabit ya wallah si isagiyang kudina minggulilan si ku Jibril alaihi salatu wassalam iniyop o Jibril alaihi salatu wassalam si iku Maryam abagwataw al-batul ayam anan yan na daskan yan na madasiko kararagai abarata pas amal na sabab sa giyang kutwa takrir wallah akapakapumbawat ayan na iniiyop o Jibril alaihi salatu wassalam aging kutwa kalima wallah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam ayamanan yan naging kutwa katir wallah kaliman yan agyuto sukun fayakun na biyatya wala udina biyatya o Jibril alaihi salatu wassalam si Siti Maryam aging kutwa kalima wallah subhanahu wa ta'ala udina sudin suwallah ayamanan yan na miyatya sagiyang kutwa kasangkapan yan ay pupangadin yan at kaliman yan aguso kung fayakun na miyadin so Isa alaihi salatu wassalam udi na minikadim so ayamanan yan na niyawan yan sang kutwa mantris wayamanan yan na Siti Maryam ada bon miyakas ku mamah kadamada sang kutwa kararag iron na uyang kutwa kababagwat taon yan mga ulama na tiap sirinan agiyang kutwa kaya turuun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiga na huwa Abdullahi so kung so Isa akatiru Nabi na oripan wallah aknabaskan yan Tuhan ka oripan wallah wa rasuluhu nagusugu wallah wa ruhuhu naguputsag yung kutwa niyawa ayamanan yan na ina din wallah ang mga niyawa ada ba niyan kibibida sa giyang kutwa mga niyawa ang mga kaadin wallah subhanahu wa ta'ala wa kalimatuhu alqaha ila Maryam na so kalima wallah na biyatya yan si Iko Maryam sang kutwa masa kapagad na yan si Iko Isa asin yan pakapanggulala na si Iko anan yan na Isa Maryam bagwat tao adid na miyakas kuun ayam anan yan na mamah miyarimbit al-adra al-batul ayam na skanyan na ba iskanyan bagwat tao raga ada bon miyakas ku manusia udina dabon miyakas ku mamah sa ayakirim bitiyan na minggulalan sang kutwa kalima wallah abiyatya yan ayamanan yan na kun fayakun na miyaadin so Isa sa giyang kutwa mantris o inayan Siti Maryam ayamana na baiya bilangataw barasimba si wallah subhanahu wa ta'ala naginan ikatitimbilan sang kutwa katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam amanun pang si Isa ibn Maryam nagyuto din ipitiro masabo Nabi sallallahu alaihi wasallam ay nisambagiran sang kutwa pakay si agiyang kutwa dito at tiginaan to na abasagi ka iya minisampayran akatiro adin yakon di pangatakin suwayam anana Isa anto na abas si maptiro yuron nagyuto miyagi klas mga sabo Nabi sa kayo pakatangkiran sa api anto na ay miyam batadiran na ayadin apattiruuniran na sukat tiro Nabi amanunumpang si Iko Isa bin Maryam as kanyan na oripan sa kanyan wallah nagusgus kanyan wallah agusto niyawan yan
naputsi ko mga niyawa ang mga kan wala ada kibibidayan si ko mga niyawa mga tao wa kalimatuhu alqaha ila Maryam naso kalima wala gitu so kung fayakun nabiyati wala sang kutwa masa kapagadan yan si ko Isa nami adin so Isa sang kutwa mantris inayan asiti Maryam askan yan na bagwataw ada amyakas kuun amama albatul bagwataw ay manan yan na bilang ataw barasim basik wala subhanahu wa ta'ala. Sebab sana misrakan sumasabaw Nabi sallallahu alaihi wasallam ino mga day giyang kaiya kapturo iran sa giyang kaiya osen si ko Isa aming gulilan si ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ino mga di pakas lang siran sa maliwanag anta kasugudin siram paman ayamanan yan na margan faakadan na Najashi عود من الأرض عودا من الأرض ثم قال والله ما عدا عيسى ابن مريم ما قلت هذا العود فتناخرت بطاركته فقال وإن خرتم والله آمت أنا تقو النجاشي كاجين كإيا أيمانا ينا لبا kakaptan naman na did na iya tigyan kinibidayan siik wayam anan yan na kaatawisi ko Isa ibnu Maryam ayamana na tumatarima sudatu sa Habasha sa Isa alaihi salatu wassalam na didin ayamanan yan na kibibidayan si ko mga ayamana na mga kadin wallah subhanahu wa ta'ala katatariman yan aso Isa ibnu Maryam na uripan wallah na gusugu wallah subhanahu wa ta'ala sa lagi din naging kutwa kay aluyaw no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyanuda aging kutwa mga batari kanyan mga tantarain sa deran kaswat sa giyang kutwa katuru way manan yan na Najashi sa giyang kutwa kaya tarimaan yan sa mata na so Isa alaihi salatu salam na ayad na batadian naginang kutwa kay aluyaw no nabitan no Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab sa natigin api pendikan no tigin maka ayun di ka no masusuat namat anatigin aso Isa ibnu Maryam nagid naging kiniro paanon agiyang kaya nabi miya kataling mas agiyang kaya mga tao. Asap man so tutulan o mga ulama sa agiyang kutuwa tunero paan agiyang kutuwa. Kaya padalam o Isa alaihi salatu wassalam sang kutuwa mantris agiyang kutuwa na iyan. Sabab san na aya kaya panutulaw ng mga ulama na siyon sa giyang kutwa masaa kaya pakataling o Jibril alaihi salatu wassalam si iko Siti Maryam amia tabuwa kumagadin so Siti Maryam sa giyang kutwa paridi din yan di ayam anan yan na sutyan amawatan sa bandagan sa tao diron di pigo so Siti Maryam na adamatina mele niyang una giyang kutwa mama miyakata ida mama aguto so kiyang baro pa o Jibril alaihi salatu wassalam sa ayam anan yan na manusia apiki sabutan yan si ko Siti Maryam agiyang kutwa kapang gulalanon agiyang kutwa pagadin wallah subhanahu wa ta'ala. Sebab san na isa atutulan o mga ulama si isa giyang kutwa kay Leo Maryam si ko Jibril alaihi salatu wassalam at tigina inni a'udhu birrahman anta in kunta taqiya mataan at tigo Maryam palindung ako si ko kadna nakan amasaling gagaw uba kung kakabi na sa amay kas ka na ipagkalakakaso kadnan ka ginani isa ko nabasa dimbasaan wana paratiyan yan ginamili niya naging kutuwa pupangandaman yan ubon maabi na sana tigina o pamagas ka na tito ka mala ikalak si kwala o di na pure ka maparate si kwala na ayamanan yan na diya kong kadin kabinasaan nagito ni pimbasa o ayamanan yan na Maryam inni a'udhu birrahman in kunta taqiya mataan apalindung ako at tigyan si kwayamanan yan na kadnanakan amali mo ame kaska na ayamana na ipkalaka sa wallah o bakong kakabinasai nagito apiyagi sabutan o Isa alaihi salatu wassalam
askan yan na kanabaad na pamikiran yan na marata si iku Maryam kamatag ba din sugu wala apiki sabutan yan si iku Maryam apagadin suwala sa ayam anan yan na tao o di na nabi penggulilan say na ada abon ayam anan yan na ama apiki ilay wala aging kutwa apa ganyan na sini na pakapenggulilan na si ko Siti Maryam nasa miya panutul na soon si Jibril na iniopian ang kutwa bang kalaw Siti Maryam nagyuto ayaw mapasad pigo sa Siti Maryam na siyulot yan ang kutwa bang kalaian na diri sudin biidnillahi azza wa jalla min gulilan sa idin wallah na miadin so Isa sang kutwa mantres o si Maryam isap man atutulanon na iniopkon o Jibril aging kutwa niya o Isa alayhi salatu wassalam si iku Maryam ay nangin na mawatan ang kutwa paglatan na minisampay si iku Maryam ang kutwa iop o Jibril alayhi salatu wassalam sa taman sa miya kasulod niya o Isa sang kutwa mantres o Maryam ada abon miya kapangaruma ada to da abon miya kasku ayam ananian na dito sebab san na sudin sokya nagawda to sa kabasa sa giyang kaayat tutulan o mga sahabo Nabi sallallahu alaihi wasallam siko usen siko Isa na pituro yan siyo mga Muslim tigyan idhabu fa antum sayumum bi ardi ay lalakaw kanod na tigyan sa giyang kaya ingdaan fa antum sayumum bi ardi kas kanwat tigyan nakipakasasarga kano sa giyang kaya ingdaan agyan ko to sayom naabasaw to si isa habasa ay manan yan siya bas Arab al-aminun sa kanwat tigyan naging kaya kaya tungawiyakan sa giyang kaya manggugulaulan nyo na miyakasarigar kanora kanat tigyan sa di kano din ayamanan yan nakabinasaan sa giyang kaya ingdaran man sabbakum garam sad natigin sang gulaw ang kanunin sa marata daw din natigin masugot ayam anan yan na kasalaan sa din sa ayamana ng gulular kano sa didat daw din ayamana na masugot akasalaan o din natigin masala so tao apong gululo ang kanunin sa marata miya katalon yan maturo ang kuto tigin na sa din sang gulular kano sa marata na udid na tigin masala sa ayam anan yan na malaakasalan maahab annali duburan min dahabin o maahab annali dabran min dahabin wa inni adaytu rajulan minkum ay suat tigin man iso kaplinding ako sir kano uba din akabinas an rano o din na uba nakapakasayat na kan rano na mata na sukapalin di nga korgano na tamo na kan adisaba ko makakuat tigin sa lagid kala o ayam anan yan na palaw abulawan lain yung managiyang kutuwa kapi agiyang kutuwa dato si isa habasya sama na yan na matataling magiyang kaiya umani sana penggiro tigin na sa kanima piliin okay na ayap di tano di prasarasaman na yang kaende lagi da iya tutul ya atur yagini dato sahabas at tigyan maahab annali dabra min dhahabin wa inni adaytu rajulan minkum ay mata na tigyan adiakan kebabayaan o barakan magamoyan so lagi kalaw palaw abulawan at tandanakan para masiksa akan suisar kanu tumo na ka na tigyan so kapalin di nga korano adi kan o binasaan sa nga ingdagan adi sabako wasatandan ayam anan yan apuun si koridu inyo alagid sa kala o palaw ayam anan yan na bulawan ginan isa mga pipiatin dag umanguluan si isa giyang kuto akap ketago sa peligro o mga tao penang gilaan wayamanan yan na katma adin katataw adin aman dadalmon power uban yan ayamanan yan nakatalikudi agiyang kuto pagtaw niyan amat tomo yan agiyang kuto bulawang pirak si isa giyang kaya dunia giyang atur yang ini ada to sahabasah tigina maahab
anna li dabra min dhahab wa inni adhitu rajulan minkum ay mataan. Adik na tiging kebabayaan uba ko mga kuwasa lagi dikala o palaw abulawan at tandan rakan sa parabo ayamanan yan na masiksa akan suisa sa kataw apadrakano mana sa mga sahabo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oreno to na Pitero dato sa Habasha sa giyang kutuwa sekretary niyan agus mga sundaro niyan at tigan ruddu alihima hadayahuma rudu niyo kiran adua mana so dua atau asugu mga kores aso Amr bin al-As agus Abdullah bin Rabi'ah rudu niyo kiran aging kanan ini bagiran rakan pamamagayan mala at tamok fala hajata li biha qadiyakan ayam anan yan na kailangan. Wallahi ma akhadallahu minni riswah ina radda alayya mulki na ibatatigin si kuwala. Kasi isagyan ko to masa. Akya pakaput orakan wala sigo ada to akan nadarak na tigyan kwas wala sa ayamanan yan natandan. Panggasto na kanon para bu mapakaputo yan rakan swayam anan yan na ada to akan wa ma ata'an nasa fiya faati'uhum fi naswattigin so kaya pili arakan o mga to wabubuliyakan ada tuwa mauntul asa sarigan na tumuna kano tuwatigin agyuti mang gulawla ko kapakasariga kumambusi yung mataw apanga sa salimbutan na tumuna kano tuwatigin adisa ba ko mga kuwa sa ayam anan yan na baran diya si kudunya ayasagin ya Habasha yung ada to sa Habasha king sa Habasha na ayatutulan saya na suwama yan nas kanyan imyon aking si isa Habasha. Sangkot wa masakay to yan. Na miyawa patya maiyan. Na kagidapan sukod udi na may ito panagyang nga dato. Na pure pison umanga tao sa Habasha. Agyang kutuwa kada to sa taman sa banyan din kaya tudi agyang kutuwa pawirya maiyan sa kiyagin singaw no mga balairan na miyakaw kitso mga tao sa diyadat sa tanto siran akya pangarasyan agyang kutwa miyaka sambiyadat to si isa Habasha na sababsan nagyang kaedat to sa Habasha na miyelin yan din agyang kutwa akya pakaw kitsa margan agyang kaeng tao sa agyang kaeng diyan na sukya sukudian asya na aniyan aginawan yan na piyagtigyan ang kutwa manang yamayan sa taman sa miyaka putoon sukada to si isa Habasha na iyang kutwa kaya tadmin yan si kuwala kaya pakaputoon na iyang kutwa manang yan ada at tigyan amiyang minitanda na kan si kuwala sa kaya pakaputoon yan rakan si kuwada to kan kaya inibagin niya rakan sukada to kan nagagun yan rakan na ginawang tigyan ni patot apumbalasan na kan si kuwad na kan adin na tigin ataw abakan talikudi abakan sa kanyan ayamanan yan nandari nun sangkutu akapagtigan yan si iko kabnarian sa diyang natigyan kabaya uba adin amaparulyakan alagid kalaw palaw abulawan itindan rakan sa kindarian nun nakan sa giyang kaiyang mga tao ayamana na matatagusik ko yung dakan akapapaskiran agyang kutwa kabnarinan si ikwem anan yan nakapagintawiran sa giyang kaing daan. Sababsan na si tanubutawi sa diyangga agyang kaiya samantanuro natutulan si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam agus sumasukbat yan agiya miyatal miyali ang agyang kutwa pagariyan na alim si al-alim Salamuddin Fasandalan na ibagaitan ro nagyang kaya mikrofon kaanian kasumpati mambuso bandingan yan agibuso bangan sanyo aguro sa giyang kaya Jam'iyatil Waqf al-Islami bangan sanyo ay sa giyang kaya sakba o lawasig giyang kaya bubong giyang kaya budi puso bentong dalam mo na giyang edit chan ramain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.